nkone bale Gooden Coffee Tables, mbabwate Glass Top Coffee Table, nkone bale Marble Top Coffee Tables, igatie chinde chinyinge, astinsamo cha dining room, mbabwate dining table, na boigo nechi set, korua asemete ya mahogan, ichuchire chechi 6 na boigo nechi 8 na boigo mbabwate Marble Top. Inyuranga Nilan Hub, igobwato mu rubyo olipa pole pole, asuwanjiro wakanira ebintu bigangorangora wika wakolire tonyole imbe yo mucyo songo asebara yasunika migori otara ikasenya gitaye lya nyangena boigo ndabogwaka esimi gwetrase kinamba chito echo kire enote sano libere kyanda eyemo isano libere isato kyanda ibere inye kose enote sano libere isano nesato ibere inye eyemo inye isano libere inye elio okole amonjilio asinka ya olero. Nilan Hub, where style, comfort and quality meet. Mwancho murigereria obotuko bwe 24 asomutyonyiga omutangani umwaka wiga gwikiri bubere 25 amatukatagare tatano neri mutnyako batugukora umutyonyiga o January. Karibu sana hase MSA yekionga chinsa ibere obotuko bwara tunyako batugusanga na kurigeria ari aenekiwe kurwase chinsemo andamono kurwasa rongoriga rwagusie county ya Kisii ne county ya Nyamira wikachi county chonsi 45 na ibere mwancho murigeria ejumeiga engiango kwariga natusanga sobwa mwanchenkoro kwa Clinton Ondigi Wilson Makori kurwa sensemo yomono bemanyerio mo director ne kurwa studio ya Kabere DJ Atsan ko ne kyamaro gingo chara senjirengia na mega ye camera notubwate Lucas Bogaka na bigo Wilfred Matundra aba konya kwa ne kibi chango cha chira senjira ere engia na bali bonsi bago tubwate kurwa sensemo ye mutandao Facebook na YouTube no torebu na Getembe FM nyara ko bakoko sangana ntu sensemo yo ende tubwate ne kurbono kuika omwerio na bali bago tubwate kurwa se chinka cyabo na babwate edekoda ya Zuk Getembe TV ego cha channel number 38 tubwaterane mwanchumuri na bigonyora ritkoria rero kire ritkoria Juma ne nkwana ya Getembe aiga kero tuguchiko sangana kurigeria amangana lya genderera sensemo ya gesiasa anemono hasoro ngorega rwa gusikira go kwandira county ya Kisii hasiri ritkoria rero hasumurubirio bwe nkwana ya Getembe turachiko sanga amo no mwishimi wa Thomas Obare oyoro mu MCA we ward ya basibo itangare orachiko sangana intweka go chakira chinsa ibere nenusu wika chinsa inye turachiko kurigeria mangari aeneki wa sorongoriga kwandra bokoreri bwa serikali ya county igatia ba MCA na boigo igatia barai babere bagotarra enka yomokonyi bwo murai bwense ya Kenya omukoro muskeri gathi gashagwa tunyarako batokomanya ne nkirenga kieke kegendrate na boigo kweroberia kumugusi konekia habuna ase chikura chine ne cyumwaka bwikiri bubere 25 gochibosya sabara ikurwa sorongoriga babere bakurangeria okonyo gukororo go kwenekia buna nkweroberia bare andemo na boigo chinkuma cyabere chikoneko chigo chikomwa okoboko mu waziri mukoro mushima Daktari Fred Matiang'i goche kwaneke buna nache kuriya ikiroge kiga kyuburai bwense gotoskaro mwancho murigeria somurobiro bwen kwana ya Getembe Jumeiga mwishimiwa Thomas Obare noare ime yenyomba tunyiko tugosanganera chinga kecho chiwiko gandra kubeka mabori yago kubwatikana nemiroberio egendrete kurende asensemo yekionga chinsa ibere asenchira yobo ikireno aseka getari Getambe toskare. Karibu sana mwancho murigeria nabone kionga chinsa ibere tugochaka kurwase county ya Nyamira somo senator county y'umwishimiwa Kongo omogeni na bwo senator we county Kisii Moske Richard Momaimo atia baribani banyara ko babago kwandra ukani ukororo go kwanekia buna egasa gukyomo gusi ngo chakiramo ekubwaterana hanemo na se chikura chine chirebosi cyumwaka bwikiri bubere na 25 na ibere okwana hasomo igoyo mo bwa matanga oyone kigwa ase ward ya township bunge ya West Mugirango ase county ya Nyamira ni gabara yabo banyara ko babago kwandra ukani ukororo go kwanekia buna nkweroberia bare andake go chikorosie kyameke mo kyage siasa na bwo kwanekia buna mbachiko mwako boko mu waziri mukoro Mheshimiwa Fred Matiang'i hase ganga ya yogo chikoria ekiruge kega kyobura ibwense ase chikura cyumwako y'umurikito Fatgad Gisemba na arenga somo igoyo nabono twarigana robotiro ga senchare wikira
nase omoyega gwokomwenia omorisia Daniel Ombachi Mogeni oyo okorekana ase ward ya township ebunge ya West Mugirango county ya Nyamira. Omoyega oyo nigo oikiranwa n'omoseneta bwe county ya Nyamira omoske Eric Okongo Omogeni abwase amuburia omubunge o South Mugirango omoske Silvanus Osoro kotebya omurai bwense ekimaene nonya nigo omoseneta oyo ateba nigo asobochorio bonene borebosio omugusi atachye kubwatesia omurai bwense Dr. William Ruto kokoba yokweba egesaku kyomugusi Magia no kare furi kutoka usora kano mwezi wakale lingi kumukuru igoro dingere kana wala kare kidogo tarike igaba to mara emisia basoi na kuto ukwane ile wale bora tieni lakini mtale na tabani ndio bora tia Mheshimiwa Rais jamii ya Mkisii sisi sio wajinga na kama unatutema 2027 tawana maneno nonye nigo omoseneta bwe county ya Kisii omoske Richard Mumaima Onyonga nigo aira chinga kyecho na kuburia omugusi omugima kubwatesia Dr. Fred Matiang'i aseganga yaye yokorigia oburai bwense ya Kenya tinge njenara dalire nara etekeye nabira ndebula miko wa bono miko babweke nyumba aito wana toko siaka nyumba aito tosoine tumegotenera tokera yes ego mini kiete wadi kura milioni 2.8 chikuecho na chitotale tobolekamo abana baito bagusiba kuri chikura nzado basawanza kumwana bono tekatolabeka namo tolendegora barira kuramo mwana oli Fred Matiang'i motige ene president wano mwamo engana eyo yokobwatisia Matiang'i boigo nigo yaewa ogosera okonene nomo coordinator bwe kiama kya UPA James Nyakang'i atwanjera nenge round ye une bisakubinde byakolire na indu n'abagusi tigatochamo na indu totane ninonye president na indu totwale kiama yeito ensemo yende nigo baria barigetie ebirego asobochorio bonene borebosio buna omoske Rogers Muturi oyo obwate obote bwe korogo kyobochumbe wa West Mugirango beakira ekoko inata itasoa politics ekeagera omondo ngwere chikura taligo takongikane dogo sanaka yanzia ate wangeti ingwe wanga chingaki echecho nigo omoske Jeremiah Migosi origetie oboseneta bwa Nyamira asobochorio bonene borebosio aira chingaki echo na korokia ogutagokiwa kwaye igoro yoburai bwe county ya Nyamira Okomba ntaye kwa salon mheshimiwa mwalimu Keganda na Morega tawa wanga tika chizi to mugota omo bako yende ndi mo tuweze litota kunyara kurusi omuntu ligali mode komuntu hingo reporter ya Gatembe korwase ewadi eyeiga ya township eyegotoka imeye bunge ya West Mugirango Njefat Gadi Gesemba wale wangeweza Miabono murikito Fatgad Gisemba noroboti rwa senchira yoboyi kirano kurwa se county ya Nyamira mwancho murigaria tokorana se county ya Kisii abarai kurwa se county ga nigo baikirana somo igabwa matanga boko mwene nyagosira Onesmus Akunga kurwa se ensemo ya Rioma igotoka se ward ya Sensi bunge ya Kitutu cha Chenota se county ga ya Kisii abarai yabo bakorwa muno mu women rep county ga Mheshimiwa Doris Saburi nigo banyarako babago kwandra obakoreri bwe serikali ye county ya Kisii obukorengana na barabo botora na asenchirengia na bego kugania emirobiri yage nyarako bage kobekwa yego cyakone cyabona bamenye be county ga bachikokera abakorari bwa serikali ye county yo umurikito Daniel Ontiri no arenga somo yoyo nabono twarigane robot ruga senchira yoboikira
amayenda nigabwatetense umugasorero asensemo yarioma ime yewodi ya sensi asebunge ya Kitutu Chache North ime ye county ya Kisii asomo yegolenge bwa matanga bokomoenia nyegusira Onesmus Mboga Kunga uyusire bwe mabwae asomo basoka no mobe bwe parana nigo kwiko kokwae halenge gukolemeremo ase serikali ye county ya Kisii nyegusira Onesmus nigale mumurumu abo homosae Jefferson Akunga wabogekeranwa n'abateneri korwa segetaseni kyagetembe abaragwa n'umusubati Sharon Moram Rikabuga egati yabaralia banda bange na egati yabarai walieboigo baikirana ngamuno mwemendere pwe county ya Kisii muske Donya Doris Aburi muske Ronald Siro kurwa sense meyo egati yabarai banda bange nechinga kecho abarai abaiga abarwe ngora yabo ukwana chinga kecho muske Donya nigo haenekelia abomenyi be county ya Kisii buna nagendrete nomukia bo magendro asoko enekebuna osirire aboroki wa au balia bakurwa se chiamate chokonyoro wense kwegeka mache ase chinsemo au egati ya magendrando mange ndagete chiswita ati chesi bichiti okebya gotukolira bakora umugakoteba asifiwe Bwana ni mwema chinga kecho ni gagendera koragi kiara woteneri we county ya Kisii obokoragwa no mugavana we county yo Moske Paul Simbarati na muno kubwatekana no gosaleka weche machine chingencho asinya gitali nene ya Kisii Teaching and Referral Hospital no kubura kwa Marioko gento kiagendere kwirira umubaro munene gosirie magimabo no nyanya gitali ndire na kwanete ke maene ngateba CT scan teyo ekiagara na ireto mwana we sister yani ekera wetense ngabwarende okobongwa na tigete CT scan na bakorwaliwo bakateba mpaka bapime engoleria sa aretu barale gosegere nene gosierenge ekere CT scan yabora bagateba ko bagwa abanyagitari muregega yukana test mpaka betwe sindani ya tetanus okobosoniru esindani ya tetanus ekabora togachikogora isiko you can imagine ogikeria boigo ebikore byogotenenigwa emiremo kwegati yabo bisa abo kole miremo ase county ya Kisii na morokuru ase chibongegete negati yabo gwikigwe biro no gokeigwa kwemesara gento kyagendere kubeka abange babo asaka no gokora obugima bwabo gokonga naende ntobo agokwaneke maina abo bisaba ito narondere no murega be county may God bless you nimanyete mo we microphone yeiga mukwana imugwetera abantu baite bakolera lakini oko bamugokwana inumwatigana abakwanera emuchandegete emeno yeno yomete pa muri konyara machi mokonyu chi uniform ochungwana ababegete byake asense mwende siasa nigo yabwatanse namuno iyo bugavana ase county ya Kisii bagosabera abakoreri ase county yo gonchoreria eri abamenyi bagendere ko gokera magendero nanonyera ababasi nana barabe bakumeti ababasi abagitutu gayiga mwaka 10 years mumanye to yaboko baba ababasi barabumba manye bakumeti bono mubasi yomo oyo televire mabuna bagitutu mwaka 10 years mwanye yasinyere mubasi tigato mubasi ndo mona oromo ngani yake elira ta bokinitemo omubasi yo okorokunga the incoming His Excellence Dr. Enoch Ondari watebere na to ababasi nande oyo kabere nkia na okoro koruka to wako mote ndo wajalo wako mote kabere to abai janga bayitigere parego bone pare yange nko yimo kinde nyire bo machoge ma eliyetaliane nkoro kwa Ronald Siro na bole chikurwa chobwe MCA 2022 ntete goteba asante echikurwa chiri mwangakerete na ende no bwantani mogenderete ko ngorokia. We took Onesmus to KTRH with a hope that is the largest hospital facility on Waliat around and Onesmus could be saved. But I'll tell you, Onesmus landed kwa mikono ya madaktari wazuri sana, whom we know. They tried, but unfortunately, CT scan is not working. 2 CT scans on Waliat pale, they are not working. So Onesmus angefanyiwa CT scan na ni usiku. Nkureguteregeta seni kiagetembe kurega se county ya Kisii leterene nguruko Daniel
Ontiri. Miamano murikito Daniel Ontiri noroboti rwa senchira yoboikira n'umwancho murigeria togoska bosyo tokore na se county ya Nyamira aso mwakilishi babasubati ase county yo Mheshimiwa Jerusha Momanyi hasemeroberio yaye yokugendera kubakonya na kubasira abasae abana banyorokana boigo abasubati wetera ase kyombekeri kyangaf nigo Mheshimiwa Momanyi ritkoria rero asanga negati y'abasae abo n'abana banyorokana boigo abasubati hase ewodi eria ya Magombo hamoneria gachuba echigotoka ase bunge ya Kitutu Masaba arire ira yogochia koba omostari bosyo yogochia koene kiabuna nachiko gikeria na kurwania kisegi chegenka nabo gogotachirwanse kwa bana abanyaruka hasa basabira basubati abake banyarako babakobeka omokia wowesonania ase ebiasara ebikebike buna nchira emo yabarabo gochia kwegenda ria samagimabo buna gutumanya murikito Polycarp Okara gago kwana imechinseme chiga chenya bigege unyunyu imeyewadiga ya gachuba mwakilishi babasubati kurwase county ya Nyamira musubati Jerusha Momanyi nigo agendereria omurubiri ojebu kubakonya abasae na boigo gusira ebyombe ukwanekere kyo nigo Jerusha agendere ko bagagugikeria anene chisegi chege ngai chuchagendere ko bachikwene kiwasinsemo aseboigo agendere ko bagakubulia abantu kulita chingendo chabo na anene asagi kero butibongi bwa bana bake na anene abanyaruka. Ningekuwa divided wakati nilikuwa msichana singefika hapa. Singekuwa mwana mama count abangina ngo chakokanale imbebo tonyoro umuntu iga wana OCS mnakuwa kwanire tupate kuna mtu hapa ndani ambaye anafikiria kudefile ama kurep ama kufanya any gender based violence katika msichana wetu. Wewe hujui Kenya imefika wapi siku hizi. Ni kama wewe unachichimbia kiburi. Hatujui kwa nini unataka kuenda kwa kaburi. Ukwanekere kiboigo nigo Jerusha agendere ko bagakubulia abasae kwirwanira subugi mu bwiga sase yetira abasubati bali abake banyomerwa cya semechi kweneke bunango twara bali amasikani nayo musubati toka ngonywa mirimo cyagalia kokonyoro musacho ni mulegefu video kidogo poba yakabanya gitiare mpe utagete kurwania musacha utagete ngina byara kwe utagete se byara kutomuta ayebono ningo. You know, everybody needs to live. Kila mtu ujue ni nini inahitajika katika maisha yako. Ujue ile katiba ambayo tulipigia kura inahitaji nini kutoka kwako. Usifikirie huko Kenya ufanye chochote vile unataka. Omweli oyeni gomo subati Jerusha Momanyi agendere ko bagagusingirira nga obocholi buli busyo nachi kunyara ko bagakugikania amo na bande aseke minano kyo mwaka chiri 2025 asekirego kyo bugabo nemeye county ya Nyamira. Tigamba tevi from my mouth korwa somo nuone 2027 ekerogeke gekoro kwa affirmative yekorya abantu bali batanya korora kene mnabana bakungu kanyambanya kwa chorgo chipagotire chiko for a long time tokarusi kutokawe kero kyo women rep wana 19 na achiri titamubere tingo tiga mukungu ona nere sara rukorwa njemonsukie ndigyo bogabana obogabana Nyamira nonye Nairobi nonye Kenya nkimage boganyete na ndo nitabese ko tabango mukungu oyigate ko sali chikura cyage bogetutu emyaka yonse twaligirie kero bogetutu kiangiro gotoka lakini bano mukungu oyo gago chakokereta tali go saliare mwanjire monsa besi ligo Eginko reporteri gatasene kya ubwanjete kya Gatembe kuruiga sekejere kya Kenya bigege gotoke meye wadi agachuba meye bunga yabo gututu bwa Masaba inche igongoro kwa Polycarp Okara. Bemano muri kito Polycarp Okara noroboti rwa senchira yobo ikirani kurwase ebunge ya Kitutu Masaba county ya Nyamira tukwira na se county ya Kisii mwancho murigeria women rep county ya Kisii Mheshimiwa Doris Donya nigo ritkoria rero abwato ko bokonyi bwe kibesa asabwato ka echeki ye chiringi chiribu 15 hochia se school yoboroso ye Adventista ya Mwata yogotoka se bunge ya Bonchari ya se county iga kolengana no Mheshimiwa Donya niga goteba nechinga kibona rache ko beko mokya boko enekia na chigosira chi school bunecho
chibwate aborokwa bari bamanyete no borema obugotayigwa bune sukuru iyo ya mwata ase bono haruro gosaba gukubwata sigona kwenekia abana igaba aborokwa babegana barabo mbachikorokiwa obwanchani nabo igo ogosirwa kero bagendete kwenekia chisemi chabo ase chisukuru buna gotomanya Murikito Daniel Ntiri asoko gendereria omokia bokoenekeria bamenyi be county ya Kisii magendero muyumendre pwe county ya Kisii Moske Donya Doris Aburi mapema lero nigo haikirana ase skuru yaborokiwa bamenyete no bolema na muno balia batali kuigwa ase skuru ya mwata yegotokeme ebunge ya Bonchari ase county ya Kisii kurigeria igoro yenchera amasomo agendrete abo igoko basira korengana neira balirete asoko eneke buna obagendreirie Litukulia lero umoroiga nigaba kobere cheki yisaine shilingi chiribu chimisato na 15 leko bakonya asoko gendelia emerobelio ao ya magacho yitenene ase skuru iga ira yekerena chenga kyomoroiga hatarete skuru yo mwako eta abana bekero na chitego shirikina barabwe kanisa ebante betimba bwati amache nase bagwesiberi gasaregete nka imagine bana bambali gokwana na bachaka kogenda roche omonta abaminyo kimba konyara gukura ekiagera mbali kuigwa nkarengereri skuru etebwati bana bange tigambaretere omutungi bwa amache naende mba men asichibesecho bagendere korosia ali ase bagwesiberi baki abaga yekiagere office yo woman rep ego deal na special needs omentabuna chiskuru chengabune chiga nigo boigo chibwendete gusirwa ase kiribuna chinyenge chabo nigo chikubogolia aborokwa abo bwatamaganio ao abo bwendete weikwange na korokwo bwanchani getambokero abateneri beskuru iga bagokera babuli mbale bakwibora abana bakonyore babwato borema babatama babatiga bono na 2020 togotama abana abayiga igontora aba baibuli baya 20 into batega responsibility yo make sure abana barabu bamenyiro bugima buna abana bali bande ekina bachigo chagokonya eblock yeri chicho chiagache kebuya naende tangie gorwe abana abayiga nali amache atareto muchando guchiko yariya erinde banyora amache asobo obugusu bayatumike bagenderere koraba nindagira yarose wasichinga kichiwenerete tigoma nabaseni naba mwensi mwabwaterana office yawe yonsi tigoma nabaseni mirime yigenderere gokoreka asoko agache serikali yaito ya Kenya kurunsa nabaigoro bakogenderera boigo mane naba ngurubederegete seni kiagatembe kuriga se bunge ya Bonchari meye county ya Kisii riterene nguruku Daniel Ontiri Memono Murikito Daniel Ontiri noroboti rwa senchira yobo ikerano mwancho murigera chidai kameronge bire na nyecha butokire igoro yechinsa ibere chia bono botuko tokwiro mutumoko mokega se studio ya kabere tokore na sensemo ya kabere tochikonya koba tokogendera kwemanya ari agendere kweniko kurase chinsemo ona begwango kunyoria tuye babuna enkwana ya getembo botuko bwarero nigotura chigosanga amange hasa monchoria ayo agendere kwenekiwa hase oboraibwa siasa asorongorega rwa gusi hanemona se county ya Kisii asomogani tomu MCA we ward ya Basibo Itangare Mheshimiwa Thomas Obarara chigosanga na intuna gutumanya anemono ninki kegendrete ase oborai bwa siasa asorongorega na anemono ase county ya Kisii kogendra kobeka mabori ago mwanchu muriga senyondo china bange bagendra gutuma chujumbe chabo gaiga kwetera ase namba ito simira ase screen yago ensemo mitandao Facebook na YouTube togoso ase ensemo yenkwana getembe tochigosanga so bwa moigo toskale Nilan Hub niye moya chiduka echichikone ebintu bigutumika service nabo igase nyumba yao yani furnitures asili golidia mabuko ebyo bikomenya segeka asechinsamo cha living room mbabwata chi throw pillows echujire chichingenjo au nabo igone chikala au mbabwata recliner sofa sets echora onchora nebuno kokanya kwawo kole nkone bale fabric sofa sets echujire chechi 7 seater nabo igone chechi 6 seater
echuchire chichirangi nechi design au nkonya bale marble and glass top adjustable TV stands echura tumeke asokubeke TV yao buya ase chinsamo cha coffee tables nkonya bale wooden coffee tables mbabwate glass top coffee table nkonya bale marble top coffee tables egatie chinde chinyinge asinsamo cha dining room mbabwate dining table na boigo nechi set korwa asemete ya mahogan echuchire chechi 6 na boigo nechi 8 na boigo mbabwate marble top inyuranga Nilan Hub igobwato mu rubyo olipa pole pole asuwanchiro wakanira ebintu bigangorangora wika wakolire tonyore imbeyo mu cy'umusongo asebara yasunika migori otara ikasenya gitaye ya nyangena boigo ndabogwaka esimi gwetrase cinamba cito echo kire enote saronebere kyanda eyemo isano isato kyanda ibere inye kose enote saronebere isano nesato ibere inye eyemo inye isaronebere inye elio okole amonjilio asinka ya olero Nilan Hub where style, comfort and quality meet. Are you ready to become the next biggest music star? Do you have what it takes to compete with the best of the best? Oh, yeah! And walk away with over 1 million Kenya shillings in grand prizes. Auditions are open for Kenya's Star Search on Saturday 1st February and Sunday 2nd February at the Nairobi City Hall Charter Hall from 8 a.m. to 5 p.m. Come through and show us what you're made of. Proudly sponsored by Star Times. Enjoy digital life. Getemba Television ekiunga kiamamogusi. Karibu sana mwanchu murigaria nhande mbia mana sogo sanga kugendera go sanga nintu ene nsemo ya kabere yekionga chinsa ibero butko bwarero na bigoto gusikabusyo bono tukure na county ya Nyamira asomo jumbe webunge ya North Mugirango mheshimiwa Joash Nyamoko hanyara ko bakagwa esokya na konyara ko bakagwa kakoenekia homorobiri obugo chakwa gukwa gachoko university asensemo ya Kyabonyoru aseba ona sabira menye be chinsemecho ya North Mugirango na bege county ngima Nyamira banyara ko ba abatwero asekeribu na nigo eserikali herigete guchoko bwato kachibesa se amatukare bose ubunenchire mu gocha nikyo gochakwa gukwa gachwa kwe university eyo ase chinsemecho cha Kyabonyoru ase bunge ya North Mugirango Tulo murusi wekatochama ili kutana kwa abantu wetu. Siasa simple as that. And tuanze safari hiyo ile very sure. No mwendo na kutumika ile tuone 2002 ekero murusi atendetamo akarwane murusi totige ibitebi abantu bansi gutochaye tibasari tuanze kurubanza next week. On Monday tutaanza kupatiana and we will give to Form 3s, Form 2s and Form 4s kila wana ya kuwa 2 months. Tumakurwa third years, I think third years and 4th years are going to do. So we are going to open up our offices just pre and to give about 14 days to make sure that we collect our votes. Kwa hivyo msio kwa maana university ilikuwa tulielewa na kwa nyara wakora naende naiwete barua chitekia ikonge. That was yesterday but one, but I want to assure you kuna getonkeyo kada ni university was established as a county to Nyamira echilechi ndoto mwaka ngarama wande moske wenge deputy yae na niswa wenge taramu choreko asigencho wenge ngo ya musibo no very sure sebios lakini we make sure that the pledge
which was made by His Excellency the President. You want to say university of 500 million to Chinyala Kutaraji Okoro Mwako this financial year. Before the end of the year, to Naruto University. And us, as a which Obekwa, lakini ono as a school. Mwancho murigeria totigarite ase ekaunti yo ya Nyamira nigo MCA we wodi itibo Mheshimiwa Lamek Onyancha anyareko bagagwesoke na kurukuboria gochia sabarai nabana inchi kurwa sorongo garwa gusi kwenekya bunango chabaramo unenchire moyo gochia kwebeka senchire ngia yo kwarigania busiyo kuyarigania busiyo bochore bonne bo mwaka bwechiri bubere na merongo bere na isano na ibere okora negeta sene kiga kyagetembe chinga kechecho nigo Mheshimiwa Lamek boigo anyareko bagakorwa okoboria gochia ase ewizara lieteneta mangana ye chinde kwenekya bunango chire koigora chibuchari anemono chinsemo chiri chokonyenyera chinyama na kwenekya buna abamenyi kurwase chinsemo china baromba chikogenderia no bonchoria bwabo na bigo bagima bwabo butambani gagocha mega ye chinsemo chokonyara ko bachigo tenigwa kwenekya obonchoria obo hase ekerige temekante buna nigo enchire moyo gocha kwenekya obocheno nebirengo ebyemero biriye kwenekya wase chinsemo cho kota nambe ya mabunu murai bwa bantu baitibo ward nando monto bworigire tukorige kuborio gochumbe bwa noti mugirango nambe ya mumo busigo chamo tigango ta inje na nyaka bafani yeriraba lakini namwanjete tokoegwa umokia abantu bande barire chinyama chionsi pi aya bagotigera umoki no moki no roko agwo mokera no roko agwo magota iguna na naye bwata inje na gota na omorai gochamo ruto gachagete campaign 2017 na bairete chikura iga una baimokie bukuga no uru mambia agachaka kuburi ugo campaign yo president na intunto nya koirage kana tiga turaragera agari tomaye gocha kuburi chikura igogo ikatue banga koru mapema kero monta tangazo musimamo lakini ento karo kinago tebiri nonye ninche egwefu ya matiangi abarari ba minto ondo utaje goso asiesa iga yo mugusi era tiga ke sabu saa 12 na tema no ano soro minto na wango moteya kanya ku balance go binto bibere buya erinde omugusi boniga ororire ingige ko erata ikonyora magendero chikabira chinde chikonyora magendero abo buya jena ngo ta ba balance inu lakini manyane saige ku agaju mapema tojokobeke birogo 2027 omaete enyama kere konyenyu aba health na ubagwancha ba proof enyamerembe echinchio ngianya gotwara mochando nerina no embono karo bagosiekeru asenchirerembe asengenjo nambe yemo egento kebwato mochando nenyama aba health na ubagopima chinyama chimbe chikorwari abantu na inje nabona egosabana nambe yemo kibo umirana bakaigwana na baigorerwe bichinchio no enekemo kerekia county ya Nyamira njanya gwagacha gechinchio mbono torengereti na tige county na yagache gechinchio kiaye kire sub county lakini goikira boniga county teyo abanya biashara na abantu abasinini batabwati kende bakonyenye mbori ye muro jagore ribuine mbori ayenyenye ributano oigwete gechinchio kemuna che 500 igotigaire 500 atumeke transport na ande ya 500 bakoyo mona ande ina enda nenyameka gunjera so njana naye gosabana na mbe yemo tigato mu waziri ali simanoti ne committee ya eyo gosieke bichinchio tobaye wiki yemo kibara ange gwanjirana na tiga baigora abante bichinchio asengenje no mbone bantu mbari kuri nyama na batokuburuka n'abana inchi n'abantu be bichinchio tuanda mane mpaka Nyamira obisi yo mu waziri anyare gototebyo mu chando nuroi nande gwanjira na totarere gechinchio no neke mase ward no ninjo mo MCA na bongo tena keri turanyare go support gechinchio kebe buya I'm ready to support erinde tonyare konyorana egechinchio kia mitri standards chiri Mancho murigeria hoyo no MCA we wadi itibo Mheshimiwa Lamek Onyancha ole kurwa okoboria gochiase abananchi na bare kurwa sorongo rwagusi kwenekia huna nkorosia bare esaiga yabo bosi bobo choria bonne bo mwaka bwechiri bubere merongebere na isano na ibiro togosabu kwa bera samarika yuarengase enseme yo mugano yo okwenekia kubwatia amachiko hasoro boti urbono rukubwatia amachiko no togoso Mancho murigeria se omo county commissioner we county ya Nyamira Mheshimiwa Erastus Mbui na nyareko bakagwe sokya na kukwandra okoganya kororo kwa bananchi kurwa se county yo ya Nyamira kweneke buna kubwati bara machiko anemono asobo onchoria bwabo na kweneke buna mbachigu ya konya samagimabo okonye county ya Nyamira gokina sensemo yokonyora kwae na boyo gokonya serikali ya Kenya gokina se sekta ya uchumi
mfano, kuna programs nyingi za serikali kuu ambapo inasaidiana na county government ili kuweza kuinua hali ya mwananchi. Mimi najua kunazo kadhaa hapa ambazo zimeenda kwa mashule kupitia ile program ya Kuwait Fund, na naona kama tuko hapo kwa mambo ya Social Health Insurance Fund. Musiwe na wasiwasi. Fund za serikali ni nyingi, including hiyo ya CDF. Inatoka tu kwa serikali na mnaona matokeo yake. Musiwe na wasiwasi kwa mambo ya SHA na SHIF, kwa sababu at the end of the day, hata kama kunaweza kuwa na teething problems, sitarekebishwa kwa sababu serikali ambayo iko inasikiza. Mtatoa maoni yenu, na huu mpangilio tunafanya kwa kushirikiana na county government, kwa sababu health ni jukumu la county government, si serikali kuu. Serikali kuu kiwango yake ni kidogo sana pale. Kwa hivyo hakuna vile tunaweza kuhepa kwamba lazima tushirikiane, na kama kuna mahali patakuwa na tatizo, lazima rais mwenyewe amesema litatuliwa kwa haraka ili wananchi waweze kufaidika. Waliopigania uhuru wetu, walioingia msituni, walitarajia nini? Walitarajia nini ya nchi? Walitarajia kulipwa chochote? Si walijitolea wao wenyewe? Hakuna kitu walipewa ndio waingie msituni. Kisasi cha leo, na waomba tujitume kwa maendeleo. Kama we unalima chai, boresha hiyo. Kama unalima nyanya, boresha hiyo. Kama unalima mboga ama maziwa, boresha hiyo, ndio ujipatie kipato na uweze kusaidia serikali yako ili kuweza kukuhudumia zaidi. Ukichagua serikali halafu urudi kulala, tutaendelea kweli? Halo? Tutaendelea? Lazima tujitume, na hiyo tu, huo ndio ujumbe wangu. Mwanchu murigaria kurwase county ya Nyamira tukure na se county ya Kisii ase eamate eyamo kurwase ensemo yemenwa egendrete gwesokia na kurwa okuboria gwokonyora obokonya hane mono kurwase serikali n'abatendi bonsi boborende bari bakwenekyo botukiko bakonya barabukomanya ekikirete eamate oboso oyomo obo konyara kobaka gosiro bogima bwae ase chinchira chobotukanu oyo onyagosira orenge koendia epigipigi asanya tukobaka gocherwa na goitwa oika gosira obogima bwae na boigo epigipigi yaye koirwa ngoro kupita nyangano ya ndegende na no mjema ni boda boda eminu stage aso mwana Clinton ito aitwa nebibago tuwate no mwicha no manene aso bwenge mwana Clinton mano egoto manyeta lieta Clinton mone lieta ko tumeka kamfiripu ojora mwana yiga no mwana okora matemo ya form 4 bia agajake biasara bia boda boda mwana yakagendera bia akarwa stage ito yemenu asinga njo kwiri una basaja batete kwiriya akagenda ali omujito Nairobi asinga njo yokwirigeri n'abantu baye kaimo ky'umungino no mwana wae bakaendorro asinga njo kwirigeria asinga nje patimbe una mwanya banteka tatamaye tinga byangere byalenge maene amenyo angimia kitatu omwana yiga agokorega zingia kurende asinga njo bwangu yiga asechi wiki ibere chaitire itukolia lenge elia ichuma tokanyore riboti kurwa na Nairobi no mongino aya ocha start omwabo mwibulika nga omwana Clinton tayo nyomba igare iresko akuborani nga kirenda atatoka omwaka tatu mwabonka mwiboli akaimukie chukumu yowakera abaili baye achisimi somuchio Nairobi egere babwaterane bamanye nga yo mwana ya gutoka asejida ekachinga tokirete iga litukuria chuma mosi bwakira tokanyora eliboti ngo mwana Clinton nigo akomboetu n'abantu kuri stage asinge njo kuri byasana ko bakoba kisa cyane ngikense ya moya magoroba nenusura ababegwa bakaenda bakamoita na bakamulesi asama lieta na ngorogora olenzi oenga vice chairman yemenwa junior ase Clinton ya arenge member
bono rende nabo tori nomoichano omonene ase eng'encho ya ogosira kwaye togosaba ng'aki eserikali itu tige tobekere oborendi ase abanto bagokora boda boda egere mbabase goitwa ekora abanto abange baitura ase chiparoko kombou kwanyora ng'okure. Mwancho murigeria notogikira omweria gwase ekionga chinsa ibera ase enchira yoboikerano amange tochikonya koba togosanga ase mesa yekionga chinsa inya kurenda ase bono iga tete toiro motimo komo kigase studio ya kabere tokorana ase nkwana ya getembe omogani tobweri tukoria rero mweshimiwa Thomas Obare onyara koba kagoikirana ase studio buna nachika ko tebe togochigosanga mange na kurigeria oborai bwa siasa na monchoria ya gandrete kone kiwa goikira boniga na boigo ekesa kwekega ekyomogusia na mono tegura baria bange bakogendera kwiroberia una okorosia saiga yamo no kuyarigania bosio gwechikura chinene cyo mwaka bwechiri bubere 25 na ibere marabe gontunya ko batogosanga nere atumanye kurwase ewadi yae so far mwako yiga 2024 resolutions nchirichi abekire na boiga magendero ngakiagendrete ase enseme yo higogendera gusangana into nakobeka amaborio ago wetira sina maito esimira ase screen yago ensemo yemitandao Facebook na YouTube gendera gusangana into hashtag enkwana yagetembase kagetarie getambe Wilson Makori na ronkonya kurwa sensemo yomono wimanyerio Wilfred Matundra na bego Lucas Mogaka na DJ Atsan no turi na barabo aso kwene kya merugine chibicha ngochara senchirenge toskare kore na turasege kage tari getambe.